Hello, rimchaksoa sakantikon. Ia angni gitalgipa video-ona mo. Changsatai anga da·oba na·simangna ia video-ko ra·bataienga. Uan video-de ong·a mo. Mejao angni live-o angna je mandean comment ka·achim mo, angko katta ku·atogija, chi re·bae comment ka·achim, ua mandena anga video tariatachim mo. Video tariatani gisepo ua mande beben mo ua video-ko nimina aro apsan daken angko borbokna, borbok me·chikna ine angko comment ka·e donjok mo. Maina na·ara angko borbok gatha inenga, ha? Ha, na·ara angna kamai on·engama? Nang·ni kamaiko cha·engama anga, na·ara angko indakpile chonnike roatna? Na·a angna baita gamatengjok. Na·ara baita angna kamai on·enga, ha? Maiba? Winseng Chisko Official. Na·ara saksa YouTuber ong·eba indakpile uijama na·ara? Mande skako chonniknasa, mande skako mikbunasa na·ara YouTuber dakengama na·ara? Angkon ong·ja na·ade, mejalba na·ara, Ching·esa Mix TV-koba na·ara comment ka·engana habi jabi dakerang. Na·ara mai dakgipa mande na·ara, Wilseng Chisko Official-ara? Na·ara YT jakkalna sikode name jakkalbo, mande skako mikbue jakkalnabe mo, uasa nangni aganatanide, na·ara maina amchangko nidiknikenga, ukosa na·a angna aganataibojok. Angade nang·ko ong·gijana video tariata ong·ja. Chanchibo. Chanchisa aganbo na·a Wilseng Chisko Official. Ia anga da·o nang·ni aganata gitan video tariatkubo na, video tariatengjok. Angni video-ko tariatana mai dakan adakbo Wilseng Chisik. Dakpile ade namnikja. Anga mejalo nang·ko angko re·baemina da·oba tai angko borbokna gathana ine donangbo ine tariatengama? Dakpile mai dake manchina namsrangjaia, uisrangjaia na·era. Saksa mande me·asa ong·eba ma·sijama, mande dal·gimin ian singer dakengama na·ara? Angko saksako chonnikode chonnikboda. Maina Ching·esa Mix TV-koba re·ange chonnike donienga na·ara? Maina bini video-koba re·ange comment ka·e donienga? Nang·ni chonnikanima? An·tangni 5K level ong·ana gangbue ra·engama na·ara? Aro ian saksa donga mo, maiba. Biaba apsan ian bini maharien. Seng·srang Chisik, Seng·srang Chisik na·aba knabo. Na·ara maina re·bae angko angni video-ko niare maina angko sae donangenga? Na·ade me·chikni okoni atchigipa ong·jama? Ha? Angko saina skang na·a pasgipa nang·ni a·aina, nang·ni abina, nang·ni nogipana kratcha·chengbo na·a. Na·a me·asa na·a. Angko skatang re·bae nang·ni sae donanima? Na·ara banoni atchia, me·chikni okoni atchiakonba na·ara. Mai dakgipa mande ong·endake. Skatang re·bae mamingko chanchigija, mamingko nichenggija, talchenggija na·ara angko re·bae saengjok na·ara. Ade namnikjandake dakpanabe, changgipino. Name dake video-ko nichenge, chekchengesa angko saina nangode saibo, maini gimin biara video tariatenga nichengbo. Maharitang ong·ana support ka·iode chakariode ong·ja. Uijokna Seng·srang Chisik, indake dakpanabe. Angade namnikja. Gimikko ma·sichengesa na·ara saiboda. Anga nang·na mai namgijako dakatjok indake saina? Angaba saksa me·chikmaha bi·sa sakgnini ma·gipasa angko indake sainabe. Nang·ni sae roani ong·ja, nang·na baita alduatenga? Nang·na baita kamai on·atenga, nang·ni aldu mittangkoba cha·gipa ong·jangare. Angni saigipa nang·ko indake sae rokujaenga. Seng·srang Chisik aro ia Winseng Chisik Official iarang, ia sakgni angko maina mancha indake sae chonnike roenga, na·song angna baita kamai on·atenga, baita alduatenga? Dakpile angko chonnike roatna. Mikrakrimbo mikkangchi indake sae panabe, indake inpanabe. Mai dakgipa manderang na·song indake, angade namnikja, indake inakode. Indake uiatenga mo, Seng·srang, na·a mikkangchide indake sae panabe mo. Re·baari direct comment-o sae donangpanabe, nidakpanabe, angaba saksa me·chikma bi·sa sakgnini ma·gipasa, angaba namnikja. Aro angni segipaba ua comment-rangko nike baitani gimin ding·a, baitani gimin ka·o nangenga. Bisongni bini comment-rangko nike video taribo nani giminsa tariatenga, angade ma·sichakbo. Nidakpanabe, na·simangni jikkon dike ang saoba saoba saetode na·simang namnikgenma, na·simangde kusi ong·aigenma, darangan kusi ong·jawa chanchinibo. Ia nirimbo maibani seng·srang chisikni angna mai dake bia comment ka·e donanga, na·simangba niangchimbomo. Darangan gisik sapagen, darangan ka·o nangpagenmo, indakerang comment ka·ode. Angaba namnikja, angaba suk ong·ja, indakede comment ka·panabe ka·sabae, jongrang na·song. Comment ka·na sikode name comment ka·bo, indake mande skako mokbonabe. An·chingde A·chik ska A·chik, ge·sasan mikbugrikako, nisigrikako jakkalnabe. Namjan dakgipa bewalde, an·chingde Kristian mandesa, indake jakkalnabe. Angade da·o na·simangni comment-ni giminsa aganatenga, unaba gisik sapanabe. Na·simangko gisik sakan, aro angna comment ka·kan ine anga aganata ong·ja. Mikkangchi indakpanabe, ingipako chanchisada aganatenga. Mikrakan nisa. Aro ia video-ko angni tariatenina, na·simang angni followers-rang ba angni subscriber-rang na·simang gisik sapanabe. Mo, je mandean angna ong·gija comment ka·a, ua manderangnasan anga ua video-ko tariatenga. Aro na·simang ia video-ko jerangan nisuengachim, na·simang angni video-ko share ka·na gualpanabe. Aro gital mande ong·e re·bagenchimode angni channel-ko dakchake donangpabo. Nisogipa sakantikon mitela. Bye bye.